Loron kmanek maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hamutuk ho ha'u iha minutu hirak ne'e nia laran, atu ita kontempla hamutuk, atu ita reflete hamutuk kona-ba ukun-fuan ne'ebé lori ksolok ba ema fiar-na'in sira. Ita sempre rona, obediénsia mosu tanba domin. Se wainhira mosu ona domin, amor ka kompaixaun husi pesoa ida, husi ema ida nia an, entaun lori ema ba iha aktu de obediénsia. Aktu de obediénsia, tanba ema iha fuan ne'ebé mak monu ba buat ne'ebé mak nia garante ninia an ou tau ninia konfiansa ba. Nune'e mós, wainhira ita ko'alia kona-ba fiar nu'udar sarani. Fiar ne'e mosu tanba iha buat ida ne'ebé mak provoka ita, buat ida ne'ebé mak hamosu interesante husi ita-nia fuan ka husi ita-nia an. Ita ko'alia kona-ba fidelidade ba iha Maromak. Ita ko'alia kona-ba fiar ba iha Maromak. Fiar buat ida ne'ebé mak relasiona ho ita-nia esperiénsia moris. Esperiénsia moris katak ita-nia toda a vida. Ita sempre hasoru malu, ita sempre la'o iha espasu ida ne'ebé mak atu halo ita moris iha kondisaun ida ne'ebé mak íntimu liután, ho ida ne'ebé mak ita garante ita-nia an ba. Iha ita-nia realidade sosiál, ita haree forsa sira, buat ida ne'ebé mak iha forsa sira-nian mak sira-nia prontidaun ka sira-nia disponibilidade atu obedese. Sira obedese ba saida? Sira obedese ba autoridade. Autoridade ida-ne'e realiza ninia an liuhusi orden sira ne'ebé mak iha. Nu'udar ezérsitu ida, ou nu'udar soldadu ida, nu'udar forsa ida, ninia devér mak nia prontu atu obedese, no prontu atu ezekuta. Relasiona ho kestaun fiar, ita-nia fé ba Maromak, ita tenke moris mós iha kondisaun ida-ne'e. Katak ita iha disponibilidade atu fiél ka atu obedese ba ida ne'ebé mak ita fiar ba. Ita obedese ba Maromak. Obedese ida oinsá? Obedese ida ne'ebé mak ita hatudu liuhusi halo tuir loloos ninia hanorin sira hotu. Iha fé katólika, Santa Kreda sempre hanorin ita ho lei sira ne'ebé mak nu'udar giaun ida atu lori ita ba iha Maromak nia perseveransa. Iha mundu ohin loron nian, iha buat oioin ne'ebé mak mosu. Realidade sira ne'ebé mak revelada, dala barak halo ita konfunde. Dala barak halo ita difisil atu toma medida ka ou atu hatuur ita-nia pozisaun. Buat ida ne'ebé mak sai pontu de vista ba ita nu'udar sarani katólika, mak ita-nia obediénsia ba iha Maromak. Nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, ezijénsia ba ita atu ita fiar no obedese. Iha mundu ida hanesan ohin loron nian, iha ninia dezafiu, iha ninia obstákulu, iha ninia difikuldade rasik, ema barak lakon ninia orientasaun fiar nian nu'udar sarani. Tanba mundu oferese ba nia, fornese ba nia posibilidade sira hotu ne'ebé mak halo ema eskolla. Wainhira ita la iha dispozisaun fuan ne'ebé mak loos, la iha orientasaun ne'ebé mak loos, nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, dala barak ita lakon ita-nia fiar tanba buat ne'ebé mak ita hili, dalan ne'ebé mak ita hili, la orienta ita ba iha ita-nia fiar nu'udar sarani ninian, maibé lori ita ba iha satisfasaun fíziku, ka satisfasaun ita-nia isin ninian. Obediénsia nu'udar kristaun ne'e mosu tanba ita iha domin. Ita-nia domin ba Maromak, ita tenke hatene katak domin ida-ne'e diferente ho domin ida ne'ebé mak ita fó ba ema seluk. Ita-nia domin ba ema seluk iha espasu no tempu nia laran bele menus ninia kualidade. Maibé ita-nia domin ba iha Maromak labele menus. Tanba saida ita tenke konsiente ida-ne'e? Tanba Maromak mak na'in. Maromak mak nu'udar dalan últimu ba ita nu'udar sarani ka nu'udar kristaun. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ita presiza hatene katak buat ida ne'ebé mak nu'udar sarani ita tenke buka no ita tenke hetan mak ita-nia felisidade espirituál, ka haksolok ida ne'ebé mak eternu. Haksolok ida ne'ebé mak ita bele simu, ita bele hetan iha de'it Maromak nia hakarak sira. Iha prátika, dala barak Maromak nia hakarak sira ho ita-nia hakarak sira nia la'o iha dalan ne'ebé mak diferente ka iha separasaun iha ne'ebá. Tanba dalan ida ne'ebé mak tuir ita-nia hakarak, dalan ida ne'ebé mak provizoriamente nia halo ita kontente ka halo ita alegria. Dalan Maromak nian mak ida-ne'e. Iha ninia prosesu, iha sakrifísiu, iha sofrimentu, maibé finalidade nia sempre lori prosperidade, lori ksolok, lori alegria ba iha ema fiar-na'in sira. Ita hotu hatene mós katak atu provas fiar ida ne'ebé mak kualidade, ita tenke tama iha esperiénsia konkretu ka realidade moris ema ninian. Iha realidade, ita sempre hasoru difikuldades, ita sempre hasoru problemas, ita sempre hasoru obstákulu sira. Esperiénsia oioin ne'ebé mak mosu. Dala barak esperiénsia sira-ne'e nu'udar ema baibain lori sofrimentu ida ne'ebé mak halo ita lakon ita-nia dalan ba iha Maromak. Ita eskolla buat seluk ne'ebé mak promete mai ita resposta sira ne'ebé mak bele fó satisfasaun ba ita-nia an rasik. Maibé ita la buka resposta ida ne'ebé mak mai husi Maromak. Resposta ida ne'ebé mak la'ós de'it garantia ksolok fíziku ita ninian, maibé resposta ida ne'ebé mak garantia mós ita-nia fidelidade nu'udar sarani, ksolok ida ne'ebé mak garantia mai ita ksolok eternu ninian. Maromak la lalais atu fó resposta. Maibé Maromak mós la tarde atu tulun ita, atu hatudu dalan mai ita. Ninia kestaun mak ne'e, ita-nia fiar nu'udar sarani, ita-nia komitmentu nu'udar sarani, no ita-nia fuan ne'ebé mak loos ba iha Maromak, hodi tau konfiansa totál ba iha Maromak ninia providénsia. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Nu'udar sarani, Maromak bolu ita atu moris iha obediénsia. Moris iha obediénsia katak moris ida ne'ebé mak halo ita ou disponibiliza ita prontu atu sakrifika ita-nia an. Ita prontu atu moris iha rejeisaun. Ita prontu atu moris iha kondisaun ida ne'ebé mak la hakmatek. Tanba sá, la'ós ema hotu-hotu buka ksolok ida ne'ebé mak eternu, ne'ebé mak mai husi Maromak. Ita ne'ebé mak buka ksolok eternu, ksolok Maromak ninian, dala barak ita tama iha kondisaun ida-ne'e. Labele hakiduk, labele ta'uk, no labele halai. Tanba sá, iha realidade hirak ne'e, iha esperiénsia hirak ne'e, Maromak hakarak hanorin ita, atu ita bele sai fiar-na'in ida ne'ebé mak maduru. Atu sai fiar-na'in ida ne'ebé mak maduru, ita hanoin fila fali São Paulo sempre dehan, ida ne'ebé mak Maromak hadomi, ida ne'ebé mak Maromak hili, Maromak hanorin nia iha realidade moris. Maromak transforma nia iha esperiénsia konkretu sira. Iha esperiénsia dezafiu, difikuldade. Wainhira ema fiar-na'in ida fiél no tahan iha prova sira-ne'e, nia manán salvasaun Maromak ninian. Tan ne'e ita harohan ba Maromak atu ita mós hola parte iha ne'ebá. Ita harohan ba Maromak atu Maromak hakbiit ita. Maromak haforsa mai ita. Maromak haraik ba ita espíritu fidelidade ninian. Atu iha ita-nia sofrimentu, susar no terus sira, ita nafatin fiél ba Maromak. Wainhira ema ida fiél, iha ne'ebá nia moris iha Maromak nia domin, nia nakonu ho Maromak nia grasa. fidelidade, haksulin Maromak nia grasa, hanesan mota ne'ebé mak haksulin, sempre habokon buat hotu-hotu ne'ebé mak nia liu. Ita harohan, Maromak rona ita, haraik bensaun ba ita hotu.